Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Jumpa lagi dengan channel saya Aldafa Official. Oke teman-teman, pada pagi hari ini saya ingin sedikit sharing bagaimana caranya merubah suara bawaan video ya, atau jika kita ingin mengedit video, kita akan merubah intonasi suara ya. Oke, kita di sini menggunakan aplikasi Capcut ya teman-teman, yang sudah terkenal ya di kalangan teman-teman TikToker semua. Oke, sebelum video selanjutnya jangan lupa ditunggu subscribe-nya ya teman-teman, dan jangan lupa juga di like, ditinggalkan komentarnya ya teman-teman di bawah video ini. Oke, langsung saja kita cari aplikasi Capcutnya ya. Nah, di sini sudah ada aplikasi Capcut. Jika teman-teman belum punya aplikasi Capcut, bisa download di Play Store teman-teman masing-masing ya. Oke, langsung saja kita klik Capcut. Nah, setelah terbuka, nah ini ada di beranda aplikasi Capcut. Nah, di atas ini di tanda plus ini ada tulisan proyek baru ini kita klik saja ya untuk mulai mengedit video ya teman-teman. Oke, ini langsung saja kita klik proyek baru. Nah, setelah kita klik proyek baru, di sini saya pilih videonya terlebih dahulu ya teman-teman. Nah, ini video nomor 1 ini kita pilih. Setelah kita pilih, di bawah ini ada menu tambah ya, sebelah kanan pojokan menu hijau ini kita klik menu tambah. Setelah kita klik menu tambah, di bawah ini ada beberapa menu ya teman-teman. Ada menu edit, audio, teks, stiker, overlay, efek. Nah, di sini ini kita klik saja menu edit ya, ini simbolnya gunting ini di bawah pojok sebelah kiri ini kita klik. Nah, di sini kita geser ke kiri ya teman-teman, menu-menu di bawah ini kita geser ke kiri. Nah, setelah kita geser ke kiri, ini ada menu efek suara. Sudah ketemu efek suara. Nah, untuk efek suara ini kita klik saja ya teman-teman. Nah, di sini sudah ada beberapa efek suara ya. Teman-teman mau merubah, pilih apa, ini di sini ada semua ya. Nah, ini coba kita putar dulu ya untuk video aslinya ya, suaranya seperti apa. Pengganda uang di Banjarnegara, Jawa Tengah bertambah menjadi 12 orang. Kepala Polres Banjarnegara AKBP Henry Yulianto Selasa 4 April 2023. Seperti itu. Nah, ini suaranya yang asli seperti itu. Ini coba kita pilih efek low ya teman-teman. Ini kita klik saja efek low-nya, ini kita pilih. Pengganda uang di Banjarnegara, Jawa Tengah bertambah menjadi 12 orang. Kepala Polres Banjarnegara AKBP Henry Yulianto Selasa 4 April 2023 mengatakan, pada hari ketiga ini polisi menemukan lagi 2 jasad korban. Nah, kemudian coba kita pilih yang high. Pengganda uang di Banjarnegara, Jawa Tengah bertambah menjadi 12 orang. Kepala Polres Banjarnegara AKBP Henry Yulianto Selasa 4 April 2023 mengatakan, pada hari pengganda uang di Banjarnegara, Jawa Tengah bertambah menjadi 12 orang. Pengganda uang di Banjarnegara, Jawa Tengah bertambah menjadi 12 orang. Kepala Polres Banjarnegara AKBP Henry Yulianto Selasa 4 April 2023 mengatakan, pada hari ketiga ini polisi menemukan lagi 2 jasad. Oke teman-teman, ini saya coba menggunakan efek suara deep ini ya teman-teman. Nah, setelah itu ini coba kita pilih menu centang ya di sebelah bawah kanan ini ya. Nah, seperti itu. Oke, setelah itu kita coba putar ya teman-teman. Temukan Selasa ini menurut pengakuan Slamet Tohari adalah pasangan suami istri asal Lampung. Namun Henry mengatakan polisi masih akan mendalaminya karena keterangan. Kemudian ini kita klik menu simpan dulu ya. Kita download dulu. Nah, ini untuk resolusinya itu kita pilih dulu ya. Ini untuk menyimpannya, ini kita beralih ke menu paling atas sendiri pojokan ke sebelah kanan ya. Ini ada tanda panah. Nah, untuk resolusi ini teman-teman bisa pilih sesuai kebutuhan teman-teman semua ya. Di sini ada 720p, kemudian
untuk maksimal ada 1080p ya. Ini coba saya geser, saya polkan di sini ya. Ini saya coba resolusi memakai 1080p ya teman-teman. Nah, ini kemudian kita tinggal pilih save, itu tanda panah ke atas ini kita klik ya teman-teman. Nah, ini sudah mulai memproses ya, memproses hasil edit kita, mengedit suara tadi ya, merubah suara bawaan dari video tadi ya teman-teman. Oke, kita tunggu sampai 100% ya teman-teman. Kita tunggu 100%, nanti hasilnya bisa langsung diputar oleh teman-teman semua. Nah, untuk proses mengekspor video ini ya, ini tetap harus membuka aplikasi Capcut ya teman-teman, dan jangan sampai mengunci layar ponsel teman-teman semua ya. Nah, seperti itu. Nah, ini baru dapat 80%, kita tunggu sampai 100%, nanti kita cek hasilnya bagaimana ya. Oke teman-teman, ini sudah selesai ya, 100% sudah selesai. Kemudian kita jika ingin membagikan ke aplikasi TikTok, bisa langsung dibagikan ke aplikasi TikTok teman-teman semua. Nah, ini coba akan saya simpan di galeri ya. Oh, ini sudah menyimpan otomatis di galeri ya, dan ini untuk membagikan ke media sosial teman-teman semua. Di bawah ini tinggal pilih ya teman-teman semua, tinggal pilih mau dibagikan ke Facebook, WhatsApp ataupun Instagram ya, yang hasil edit video suara tadi ya. Nah, ini karena berhubung sudah selesai, ini kita klik menu selesai saja ya. Di bagian atas kanan pojokan ini kita klik menu selesai saja. Nah, setelah itu coba kita buka galeri dulu ya teman-teman. Nah, di galeri HP teman-teman semua ya. Nah, ini coba yang paling atas sendiri tadi hasil dari editing suara ya. Nah, ini kita putar saja. Uang di Banjarnegara Jawa Tengah bertambah menjadi 12 orang. Kepala Polres Banjarnegara AKBP Henry Yulianto Selasa 4 April 2023 mengatakan, pada hari ketiga ini polisi menemukan lagi 2 jasad korban. Semua korban dikubur di kebun singkong pelaku di Desa Balun, Kecamatan Wanayasa, Banjarnegara. 2 jenazah yang ditemukan Selasa ini menurut pengakuan Slamet Tohari adalah pasangan suami istri asal Lampung. Namun Henry mengatakan polisi masih akan mendalaminya karena keterangan tersangka masih berubah-ubah. Asal para korban juga masih berubah-ubah, antara lain sudah dari selesai ya Sukabumi, teman-teman, sudah berhasil untuk edit suaranya. Nah, teman-teman bisa mencoba tutorial dari saya ini ya, semoga berhasil dan video ini bisa bermanfaat bagi teman-teman semua. Oke, cukup sekian ya teman-teman dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.